Фӕрнӕйдзаг ут Иры дзыллӕ ӕмӕ ма нӕм а дунейыл чидӕриддӕр кӕсы, уыдон. Абонӕй фӕстӕмӕ нӕ телеканалыл гом кӕнӕм ног проект «Дӕ дзыхыл ма хӕц, зӕгъгӕ». Йӕ руаджы хъуамӕ нӕ мадӕлон, нӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзаг апарахат кӕнӕм ӕппӕт дунейыл, стӕй йӕ ахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдоныл дӕр. Цыбыр дзырдӕй араздзыстӕм ӕй зондӕй ерысы хуызы. Чи хуыздӕр равдиса йӕхи, уыдонмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уӕвгӕ сӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый нырма басусӕг кӕндзыстӕм. Бабыхсут иу чысыл. Ӕз та уал фӕцӕуын нӕ программӕйы фыццаг архайджытӕм. Цыбырӕй уын радзурдзынӕн нӕ проекты мидис. Йӕ ном ын схуыдтам «Дӕ дзыхыл ма хӕц, зӕгъгӕ». Исчи фенхъӕлдзӕн ӕгӕр гуымиры ныхас у. Мах уыимӕ разы не стӕм. Нӕ проекты нысан у ирон хъӕздыг ӕвзаг адӕмы хсӕн парахат кӕнын. Адӕмон ӕвзаг та мӕн амонынӕй нӕ хъӕуы, у рог ӕмӕ ӕнцон ӕмбарын. Кӕйдӕр ӕвзаг чи ахуыр кӕны, уый дӕр уыцы ӕвзагыл дзурӕг адӕмы хсӕн хуымӕтӕджы не рцӕрын кӕнынц. Афтӕмӕй йыл тагъддӕр фӕцалх вӕййы. Чингуытӕ та йын ӕххуысӕн. Афтӕ гье. Нӕ телепроекты уыдзӕн дыууӕ архайӕджы. Уыдон ам хъуамӕ нӕ цӕстыты ӕмӕ уӕ цӕстыты раз самайой ӕцӕг хӕст, зондджындӕр ӕмӕ бирӕзонагдӕр чи разындзӕн, уый сӕрыл. Ӕз сын дӕтдзынӕн хӕслӕвӕрдтӕ бӕрӕг рӕстӕгимӕ, кӕнӕ та ахӕмтӕ, ӕмӕ дӕ ныхмӕлӕууӕгӕй хуыздӕр кӕй хъуамӕ сӕххӕст кӕнай, уыдон. Нӕ архайджытӕ сыл куыд фӕтых уыдзысты, уый бӕлвырд кӕндзӕн нӕ тӕрхонгӕнӕг. Чи у, уый дӕр уын чысыл фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн. Зынӕй дзы, мӕнмӕ гӕсгӕ, мур дӕр ницы ис, Ӕркӕд нӕ абоны фыццаг равдысты фыццаг архайджытӕ дӕр афтӕ хъуыды кӕнынц, уӕд тынг хорз. Ӕмӕ райдыдтам уӕдӕ. Цӕй абон нӕ цуры кӕрӕдзийы ныхмӕ чи рлӕудзӕн, уыдоны дӕр базонӕм. Уӕдӕ уал нӕ фыццаг архайӕг, фӕсивӕдон парламенты сӕрдар, нӕ телеканалы хабӕртты хайады кусӕг, амонӕг, нӕ хӕрзконд чызджытӕй иу, Биджелты Берта. Дӕ изӕр хорз, Берта. Кӕй изӕр, уый хорзӕх. Йӕ ныхмӕ рлӕууынмӕ йӕ ныфс чи бахаста, уый дӕр у нӕ телекомпанийы кусӕг, хабӕртты хайады минӕвар, уый дӕр та амонӕг, нӕ цӕхӕрцӕст лӕппутӕй иу Брытъиаты Феликс. Дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр, Феликс. Дӕ изӕры хорзӕх. Уӕдӕ сӕм уӕртӕ уыцы ӕмбӕхст ранӕй та йӕ цӕст чи дардзӕн, уый у нӕ тӕрхонгӕнӕг. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, филологон наукӕты кандидат, мӕ ахуыргӕнӕг Куыдзойты Анжела. Анжела, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Бузныг, Юра. Ӕмӕ хорз уыд, ӕмӕ цӕттӕ стӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи фенын дӕр хорз у, фӕлӕ уӕ адӕм хъуамӕ иучысыл гыццыл хуыцмӕ хуыздӕр базоной, афтӕ мӕм кӕсы. Ӕмӕ табуафси Бертӕ, дӕуӕн ныхасы бар, чи дӕ, кӕцӕй дӕ, куыд дӕ, цы дӕ, уый нын радзур. Бузныг, Юра. Райгуырдтӕн Фарныхъӕуы. Фарныхъӕуы Рахизфарсы хъӕутӕй иу. Йӕ ном йӕ уӕлӕ? Йӕ ном йӕ уӕлӕ. Ӕмӕ тынг уарзон хъӕу мын у, тынг дзӕбӕх цӕрджытӕ дзы цӕры, стӕй хӕларзӕрдӕ, кадджын адӕм. Биджелты чызг дӕн, Альберт ӕмӕ Альбинӕйы хӕдзары райгуырдтӕн. Хорз ныййарджытӕ мын и, ӕмӕ тынг сӕрыстыр дӕн Ацы бинонты кӕй райгуырдтӕн, уый, стӕй уӕд ахуыр дӕр фӕдӕн Фарныхъӕуы, заманайы скъола нӕм ис Фарныхъӕуы астӕуккаг скъола. Дарддӕр бацыдтӕн ахуырмӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ӕвзӕгты факультетмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Уым дӕр ахуыр фӕдӕн бакалавриат, стӕй уӕд магистратурӕ, стӕй уӕд аспирантурӕмӕ дӕр бацыдтӕн. Цы взаг цы? Ӕвзӕгтӕ ахуыр кодтон немыцаг, стӕй уӕд англисаг ӕвзӕгтӕ. Уӕдӕ хӕйттӕй дзурыс, ӕвӕццӕгӕн. Хӕйттӕй дзурын. Мемӕ дӕ абон та иронӕй бафӕлвардзыстӕм. Табуафси. Бузныг, Берта. Ӕгайтдӕр ма нын дӕхи тыххӕй загътай. Фӕлӕ мӕнӕ цыма нӕ лӕппу дӕр иу чысыл рынкъард афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ табуафси Феликс ма нын басусӕг кӕд царды хабӕртты радзурын. Дӕумӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цы зӕгъай, уый дын ис. Ис мын цы зӕгъон, бӕргӕ, фӕлӕ ӕрынкъардтӕн иу гыццыл мӕнмӕ Бертӕйы фӕлтӕрддзинад бадис кодтон мӕ ахӕм фӕлтӕрддзинад уал азмӕ иу чысыл дзы хистӕр дӕн, фӕлӕ уӕддӕр нӕ райстон нырма. Чысыл мӕхи тыххӕй дӕр радзурдзынӕн. Суададжы райгуырдтӕн, схъомыл дӕн Суададжы. Диссаджы рӕсугъд ран у, диссаджы дзӕбӕх цӕрджытӕ дзы цӕры, рӕдау, уазӕгуарзон. Астӕуккаг скъола уым фӕдӕн, уый фӕстӕ бацыдтӕн аивӕдты факультетмӕ ӕмӕ фондз азы уым каст куы фӕдӕн, уӕд ӕртӕ азы акуыстон иу гыццыл паддзахадон театры ирон драмон. Актеры дӕсныйад райсгӕ национ телеуынынадмӕ уӕд цӕмӕ ӕрбацыдтӕ, ӕви дӕм афтӕ кӕсы ӕмӕ тынг хӕстӕг сты? Тынг хӕстӕг не сты, фӕлӕ дзы ис цыдӕр иухуызондзинад. Мӕнмӕ гӕсгӕ, актеры дӕсныйады цыдӕр миниуджытӕ ам дӕр ис бавдисын ӕмӕ сахуыр кӕнын. Ома, мӕнмӕ гӕсгӕ, телеуынынад дӕр йӕхи хуызон, йӕхирдыгӕй цыдӕр цымыдисаг у. Аха. Уӕдӕ ма мӕм иу фарст ис дӕумӕ, Феликс. Дӕ ӕрвылбоны дуг дын дӕ цардӕй аразы спектакль ӕви иннӕрдӕм у хабар? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕ ӕрвылбоны дуг мын аразы нырма уал мӕ цард, фӕлӕ архайын ӕмӕ мӕхицӕй цы аразгӕ у, уый кӕндзынӕн, цӕмӕй иннӕрдӕм рафӕлхатон, цӕмӕй иннӕрдӕм рауайа, цӕмӕй мӕхӕдӕг аразон мӕ дуг, мӕ цард ӕмӕ мӕ фидӕн мӕхицӕй аразгӕ куыд уа. Тынг ныфс, тынг ныфсхаст ныхӕстӕ сты. Фендзыстӕм ӕй иу 100 азы фӕстӕ ма кӕд фембӕликкам. Ныфс дардзынӕн, фӕнды мӕ. Хорз, хорз, хорз. Хорз адӕм, нӕ архайджыты базыдтат, чи сты, цы сты, уый сбӕрӕг кодтат. Мӕнмӕ гӕсгӕ афон у хӕслӕвӕрдтӕ, хӕслӕвӕрдтӕм дӕр бавналын. Чи сӕ цӕм арӕхсы, уый ныртӕккӕ раиртасдзыстӕм. Разы стут, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ мӕнӕ архайджытӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Анжела, цы зӕгъдзынӕ, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн, мӕ кусӕнгарз дӕр цӕттӕ у. Гъемӕ гайтма уӕдӕ. Нал ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ницӕмӕ уал райдыдтам. Фӕнды мӕ, нӕ абон архайджытӕ ирон ӕвзагӕй цы зонынц, уый раиртасын ӕмӕ сын дӕттын дыккаг хӕслӕвӕрд. Дыууӕ минуты сӕ хъӕудзӕнис ахъуыды кӕнын, цӕттӕ стут? Ӕмӕ мын хъуамӕ радзурат ирон ӕвзаджы тыххӕй истытӕ. Зӕгъӕм, уӕ цӕстытыл ауайын кӕнут ахӕм уавӕр. Ӕрцыдис уӕм уазӕг фӕсарӕнтӕй, ӕндӕр горӕтӕй, ӕмӕ фӕрсы, ирон ӕвзаджы тыххӕй ма мын радзурут, зӕгъгӕ. Ахъуыды кӕнут дыууӕ минуты ӕмӕ йын цы зӕгъдзыстут, уымӕй ӕртӕккӕ бафӕрсдзынӕн. Ӕз та уал, цалынмӕ нӕ архайджытӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ аныхас кӕндзынӕн нӕ экспертимӕ, иу хатт ма нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, уый у Куыдзойты Анжела, ирон ӕмӕ иумӕйаг ӕвзагзонынады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, филологон наукӕты кандидат. Анжела, мӕ зӕрды афтӕ бафӕрсын ис, арӕх ахӕм ныхас фехъусынц. Мӕнӕ, дам, ирон ӕвзаг ӕмӕ та елхоттӕй дӕлӕмӕ, ӕмӕ та елхоттӕй дӕлӕмӕ. Куыд ахуыргонд, афтӕ сын цы зӕгъис уыцы адӕмӕн? Цавӕр ныхӕстӕ ссарис, цӕмӕй сӕ хъуыды рӕдыд у, уый бамбарой? Фыццаджыдӕр уал ахуыргонды тыххӕй дӕр стыр бузныг, Юрий. Дыккаг та уый, ӕмӕ уыцы худинаджы тезис ма ӕгас у, уый нӕ зыдтон ирон ӕвзаг, ома Уӕллӕй у. У. Йемӕ ӕвӕццӕгӕн тагъд нал уыдзӕнис, уый бӕрӕг у, цӕмӕй бӕрӕг у, фыццаджыдӕр уымӕй. Ницы сын дзурдзынӕн, ницы сын дзурдзынӕн, теоретикон ӕрмӕг сын нӕ дӕтдзынӕн, фӕлӕ сын ӕрмӕстдӕр зӕгъдзынӕн, ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзаг куы нӕ хъӕуид, уӕд мӕнӕ ацы стыр бӕстыхай нӕ фӕзындаид, уӕд национ телеуынад нӕ фӕзындаид. Уӕхицӕй хуыздӕр ӕй чи зоны, суткӕйы цал сахаты, уал сахаты кусын райдыдтат. Уӕдӕ ма кӕсут, нырма иунӕг аз йеддӕмӕ нӕма кусы Алайнаг гимназ ӕмӕ йӕ алыварс цас быцӕутӕ ис. Райдыдтой уымӕй ӕмӕ фыццаг дзырдтой, тынг пессимистон хъуыдытӕ уыдис адӕммӕ, нӕ, уырдӕм чи бацӕудзӕн, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ ма сӕм кӕсут, ныр та иннӕрдӕм дзурынц, зӕгъгӕ, уырдӕм бахауынц, ӕрмӕстдӕр сӕ бон сӕ сывӕллӕтты элитон скъоламӕ раттын кӕмӕн у, уый, ома разындис ӕцӕгӕйдӕр хъӕугӕ скъола. Ноджыдӕр ма зӕгъдзынӕн сын уый, ӕмӕ ацы аз байгом уыдзӕнис 10 къласы, кӕнӕ та ноджыдӕр фылдӕр иннӕ скъолаты дӕр. Мӕнӕ Алайнаг гимназийы скъоладзаутӕ цы программӕйы ахуыр кӕнынц, ома ӕппӕт предметы дӕр райдайын кълас, райдайын скъолайы ирон ӕвзагыл, зӕгъгӕ, уыимӕ ӕнӕмӕнгӕй цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц ахуыр кӕндзысты уырыссаг ӕвзаг дӕр. Йе ахӕм программӕтӕ ма байгом уыдзысты ахӕм кълӕстӕ дӕс скъолайы нӕ республикӕйы байгом уыдзысты ноджыдӕр ма сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты сӕрмагонд къордтӕ, уым дӕр сывӕллӕттӕн сӕ хъомыладмӕ сӕ ахуырад уыдзӕнис ирон ӕвзагыл. Анжела ӕцӕг ахуыргӕнӕджы хуызӕн уӕллӕй рӕстӕг йӕ нольтӕм куы рбахӕццӕ, уыцы тӕккӕ минут фӕдӕ. Бузныг дын, бузныг дын. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма мӕнӕн архайджытӕ дӕр дӕумӕ хъусыныл фесты ӕмӕ сын цы рӕстӕг радтон дыууӕ минуты, уый сӕм хъуысты дӕр нал уыди, ӕмӕ ӕртӕккӕ ирон ӕвзаджы тыххӕй цы дзурдзысты, уый фендзыстӕм, ӕнӕхъуыдыгӕнгӕйӕ бертӕ хъусӕм дӕм. Ермӕм уазӕг куы рбацӕуа, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уӕдӕн ӕппӕты фыццаджы дӕр йӕ размӕ ӕртӕ чъирийы рывӕрдзынӕн, ӕмӕ цалынмӕ дзаджджын уӕли... ӕппындӕр никуыдӕм. Цалынмӕ дзаджджын уӕлибӕхтӕ хӕра, уӕдмӕ йын, уӕдмӕ йын афтӕ зӕгъдзынӕн. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса, мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Ӕмӕ йын дарддӕр зӕгъин, ацы рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ ныффыста нӕ номдзыддӕр ирон лӕгтӕй иу, ӕппӕт дунейыл дӕр зындгонд чи у, уый, Хетӕгкаты Къоста. Ӕмӕ куыд рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъд у не взаг. Афтӕ рӕсугъд, ӕгъдауджын сты нӕ адӕм дӕр, ӕмӕ дӕ кӕд фылдӕр базонын фӕнды, уӕд ма дын зӕгъдзынӕн ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ кӕй хауы, индоевропейаг ӕвзӕгты къордмӕ ӕвзӕгтӕм. Ӕмӕ кӕд дӕ фылдӕр базонын фӕнды, уӕд ма йын Хетӕгкаты Къостайы чингуытӕй дӕр иу балӕвар кӕндзынӕн, ахӕмтӕ мӕм бирӕ и нӕхимӕ. Фӕлӕ уыцы кӕрдзынӕй йын хӕрыны бар ратдзынӕ ӕви куыд? Цалынмӕ уый... Чингуыты бынӕй куы фӕкодтай, кӕд ӕххормаг уа, уӕд та. Куыннӕ йын ратдзынӕн йӕ размӕ йын сӕ йӕ разы йын сӕ не рывӕрдзынӕн. Емыгайтма Бертӕ ӕвзаджы факультет каст кӕй фӕци, уый ӕвӕццӕгӕн йӕ разӕй згъоры, уымӕн ӕмӕ йӕ зоны, ирон ӕвзаг цы ранӕй рацӕугӕ у иннӕ ӕвзӕгты хсӕн, уый дӕр. Фӕлӕ нын цымӕ Феликс та цы зӕгъдзӕни? Исты ма дын ныууагъта зӕгъинаг Бертӕ? Чысыл мын ныууагъта, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр нӕ дыууӕ уазӕджы баиу кӕндзынӕн, цӕмӕй нын иу бынат уа, иу бат скӕндзыстӕм, афтӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы ӕртӕ чъири, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дзидзар бахӕсдзынӕн ӕмӕ скувдзынӕн уыцы ӕртӕ чъирийы. Куывд дӕр у ӕвдисӕн, ӕвзаджы ӕвдисӕн, куыд рӕсугъд куывд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр сӕм цымыдисаг уыдзӕни, мӕ фӕрсдзысты, ай уӕм цавӕр ӕгъдау у, зӕгъгӕ. Уымӕй уӕлдай ирон зарджытӕ, кӕд нӕ бадты фӕсивӕды хсӕн исчи кафгӕ дӕр акӕндзӕни, уӕд уӕд бынтон хорз уаид. Бертӕ, Бертӕ, фӕлӕу гыццыл. Хардзау ӕм ӕркасти, хардзау, дымдзӕвгӕтӕ дзурыс, уый та зарыны кой скодта, ме ӕвӕццӕгӕн хуымӕтӕджы не скодта. Цӕй о, кӕд, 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 ха, ха, фӕнды дӕ, фӕнды дӕ, фӕнды дӕ, дӕ бафси заргӕ ма кӕн. Магакури. Схауы. Тархъӕды бӕлас калын нӕ комы, ой, ой, ӕмӕ калын нӕ комы, ой. Куы кома, уӕддӕр хъӕды кӕронмӕ, ой, ой, ӕмӕ хъӕды кӕронмӕ, ой. Уымӕй уӕлдай ма Юрӕмӕ гӕсгӕ Бадты фӕстӕ дыккаг бон, цӕмӕй ирон ӕвзаг хуыздӕр банкъара, ирон ӕвзаг хуыздӕр бамбара ӕмӕ йӕ йӕ сӕр куы рисса, уӕд ма? Йӕ сӕр куы рисса, изӕрырдӕм ын нал рисдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ куыд куыд ӕмбӕлы, ахӕм бадт нын куы уа, уӕд ын нӕ рисдзӕн ӕппындӕр. Тыхсгӕ дӕр ма йыл ма кӕн. Ну, куы нӕ тыхсын, тыхсгӕ сымах кӕндзыстут, уӕ сӕртӕ куы рисой, уӕд. Ацӕудзыстӕм театрмӕ, ирон театрмӕ. Ӕмӕ иу дзӕбӕх хорз спектакль цӕмӕй бакӕса ӕмӕ банкъара ирон аив дзырды ахорӕнтӕ. Ой, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдзӕни ӕппӕты ахадгӕдӕр, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕвзаджы ахадындзинад ӕмӕ ирон ӕвзаджы рӕсугъддзинад банкъара дӕ уазӕг дӕр ӕмӕ дӕ уазӕг дӕр Бертӕ. Фӕнды та мӕ ногӕй нӕ экспертмӕ фӕсидын. Анжела, байхъуыстай нӕ архайджытӕм, цы хъуыды кӕнынц, сӕ уазджытӕн цытӕ бакодтаиккой, уый федтай? Дӕ хорзӕхӕй, цавӕр аргъ сын скӕнис, цы радзырдтой, уымӕн? Ныридӕгӕн уал нӕ архайджытӕ... Гыццыл, гыццыл, гыццыл ма дӕ бараст кӕнон. Анжела, уым дӕхимӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕрын, ӕвӕрын, Ӕгайтдӕр ма. О. Райдайдзынӕн уымӕй, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сыл рысти ацы архайджытыл зӕгъын, фыццаг сты, фыццагӕн кӕддӕриддӕр вӕййы зындӕр, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕма зонынц, цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ уыдзысты, куыд дзуапп дӕтдзысты. Фӕлӕ сӕм куыд кӕсын, афтӕмӕй тынг арӕхстджынӕй пайда кӕнынц сӕ фыццаг дӕсныйадӕй, сӕ иу дӕр ӕмӕ сӕ иннӕ дӕр. Сӕ фыццаг хӕслӕвӕрд куы ххӕст кодтой, сӕхи тыххӕй куы дзырдтой, мӕнӕ модӕйы дзырд презентаци, зӕгъгӕ, куы кодтой, уӕд цӕмӕ мӕ ӕргом здӕхтон, цӕмӕ хъуыстон, цас мидисджын у сӕ радзырд, сӕ хъуыдыйӕдтӕ куыд аразынц, сӕ разсурынад исты къуыхцытӕ ис ӕви нӕ, исты аиппытӕ йӕм ӕрхӕссӕн ис ӕви нӕ, уымӕ. Стӕй ӕвзаджы, ирон ӕвзаджы нормӕтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ. Куыд рабӕрӕг ис, афтӕмӕй хорз арӕхсынц сӕ дыууӕ дӕр. Зӕгъдзынӕн ма уый дӕр, ӕмӕ сӕ рӕдыдтытӕ дӕр сты бынтон ӕмхуызон. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕвӕрдтон фӕйнӕ иу баллы сӕ дыууӕйӕн дӕр. Дыккаг хӕслӕвӕрд мӕнӕн куыд лингвистӕн уыдис цымыдисагдӕр ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ зӕгъын цы зӕгъдзысты. Фӕлӕ ахӕм хинӕйдзаг разындысты ацы дыууӕ архайӕджы дӕр. Ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй тынг пайда кӕнынц сӕ фыццаг дӕсныйадӕй. Бертӕ ӕнӕмӕнгӕй зыдта индоевропӕйаг ӕвзӕгты бинонтӕм кӕй хауы, ирайнаг ӕвзӕгты къордмӕ, уый куыннӕ хъуамӕ зона фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты студенткӕ, сӕ хуыздӕр студенткӕтӕй иу. Уӕдӕ нӕ Феликс та сӕ афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ахуыдта ирон культурӕйы къӕбицмӕ, заргӕ дӕр ма нын акодта. О, фӕлӕ Ирон культурӕ кӕй зонынц, ирон ӕвзагмӕ кӕй тырнынц, уый бӕлвырд у. Уымӕ гӕсгӕ та сын сӕвӕрдтон фӕйнӕ иу баллы нырма уал, куыд фӕзӕгъынц, спорты хӕрӕгсаст. Ага, ӕмӕ гайтма. Ӕртӕккӕ дарддӕр нӕ программӕ ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Дарддӕр кӕнӕм уӕдӕ нӕ телехъазты хабӕрттӕ. Нӕ абон архайджытӕн сӕ туг сӕ тугдадзинты тагъддӕр кӕй райдыдта згъорын, уый зонын. Ӕмӕ уый хорз у. Ногӕй та цы бафӕлварӕм уӕдӕ? Сӕ размӕ сын хӕссын ӕртыккаг хӕслӕвӕрд. Мӕнмӕ ӕнцон кӕсы. Хердзын архайджытӕ цы зӕгъдзысты, уый дӕр фендзыстӕм. Цӕттӕ стут? О. Цӕттӕ. Нӕ тӕрхонгӕнӕг дӕр нӕм хъусы? Хъусын. Ӕгайтдӕр ма. Уӕдӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрдмӕ бавналдзыстӕм. Берта, Феликс, ныртӕккӕ уын сдзурдзынӕн иугай ныхӕстӕ. Хъуамӕ сӕ сымах базонат. Чи фӕраздӕр уа, уымӕн йӕ дзуаппы аргъ фӕфылдӕр уыдзӕн, нӕ тӕрхонгӕнӕг уым хуымӕтӕджы нӕ бады, тынг лӕмбынӕгон хъусы ӕмӕ кӕсы. Кӕд ӕй нӕ базонат, уӕд уын уӕ хӕс иу чысыл фӕрогдӕр кӕндзыстӕм. Экраныл-иу байгом уыдзӕни йӕ кӕцыдӕр хай. Хъуамӕ уый фӕстӕ базонат, кӕд та уӕддӕр нӕ базыдтат, уӕд та уӕ дзуаппы аргъ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ цас, уымӕ гӕсгӕ цас тагъддӕр базонат, уыйас уӕхицӕн дӕр пайдадӕр ӕмӕ хуыздӕр. Нӕ фыццаг дзырд уӕдӕртт. Цӕттӕ стут? О. Феликс фӕразӕй Нӕ, Бертӕ сӕттыс? О. Табуафси, хъусӕм дӕм. Бамбарын ӕй кӕцы у уый. Уӕдӕртт хъуыдыйӕ кӕнын мӕ сабибонтӕй мӕ фыды мадмӕ, мӕ мады мадмӕ уыдис куыд ӕй бамбарын кӕнон, ӕртӕмӕ гӕсгӕ кӕд ӕнцондӕр уыдзӕни. Куы-иу быдтой, мӕнӕ-иу исты Быйыны размӕ кодтой уыцы Быйыны размӕ, о. Цӕмӕй быдтой, уымӕн уал хъӕуы уыцы дзаума. Хъӕдӕй конд у. О. Ахӕм дӕргъӕццон арӕзт мӕ-иу хъуыды кӕнын, мӕ фыдымад дӕр-иу йӕ къахыл афтӕ цӕмӕй, цӕмӕй зила. Омӕ дзы цы куыста, цы куыста, уый ма нын зӕгъ. Ӕмӕ дын дӕ дзуапп ӕвӕццӕгӕн банымайдзыстӕм, нӕ? Ӕнӕмӕнг. Ферох мӕ мӕнӕ къуыбылой, къуыбылой иу, къуыбылойӕн. Дертӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гӕрраджы йӕхицӕй раппӕлыди. Фӕлӕ къуыбылойӕн-иу йӕ рафӕлдӕхтой иуӕй. Фӕлӕу, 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 къуыбылой, къуыбылой куыд ӕгъдауӕй иу рауади? Мӕнӕ иу хъуын. О, о, о. Фысы хъуын. Хъуынтӕм хъус, Феликс. А, О, о, о. Фысы хъуын, о. Фӕлӕу, цӕй фӕнды хъуын уӕд. Теуайы хъуынӕй дӕр ма кӕнынц. Уый пирӕны разӕй иу архайдтой, уый пирӕны фӕстӕ, уый ма мын. Кӕс ма куыд мӕ къахы. Кӕс ма куыд мӕ къахы. Кӕд Цыдӕриддӕр дын зӕгъӕн уыди, уыдон дын радзырдтон. Къуыбылой цӕмӕй самайай, Къуыбылой цӕмӕй самайай, уый тыххӕй уыцы дзаумайӕ пайда кодтой, фӕлӕ цы хуыйны? Уӕдӕрт. Уӕдӕрт банымайӕм банымайӕм йӕ дзуапп? Банымайӕм ӕй. Банымайӕм ӕй. Уый та хуыйны ӕлхуый. Ӕлхуый. Мӕнӕ афтӕ ныздыхтой, ӕмӕ иу дзӕндах равзӕрын кодтой. Мӕнӕ ныссырх кӕнын уӕвӕн мын ис. Мӕ бӕрӕг дӕр ӕрхъуыды кодтон. Бӕрӕг дӕр фӕсырхтӕ уый. Ӕрхъуыды кодтон. Хорз, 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 хорз. Банымайӕм ӕй, уыдон кӕнӕм. О. Нӕ дыккаг дзырд. Цӕттӕ стут? Цӕттӕ стӕм. Куыд зӕлы, уымӕ гӕсгӕ тынг рӕсугъд, тынг аив дзырд нӕу, фӕлӕ цы нысан кӕны, уый та тынг аив у. Чъырттым. Ӕз. Чи дын ӕй загъта? Чи мын ӕй загъта, ӕз ӕрхъуыдыйӕ кодтон, аивад факультеты куы ахуыр кодтон, уӕд дзы уыдис тагъд дзуринӕгты ахуыр кодтам, чъыртын батахт мӕсчы хуынчъы, багӕпп кодта цалхы чъилмӕ, цалхы чъилӕй чъилӕгмӕ, уырдыгӕй та чъыртгӕгӕ багӕпп кодта чъипадонмӕ, чъипадонӕй чъырамадмӕ, чъырамадӕй талачъимӕ, асырдтон ӕй золочъийӕ. Афтӕ нӕ райста мӕнӕ афтӕ нӕ синтыл авӕрдта, марадз. Уӕдӕ цы у? Райгуырды нысан. Куыд райгуырд, ног, ног царды нысан. Хорз, хорз. Макӕ, макӕ, дӕлӕ дын уым дӕ дзуаппӕн аккаг тӕрхон скӕндзысты. О, дӕ иронау Фондз фӕцӕйвӕрдтон. Фондз фӕцӕйвӕрдта, нӕ хъусыс? Феликс, мӕнмӕ гӕсгӕ састы бынаты баззадтӕ. Нырма уал. Бертӕ исты хъуыды дӕм и? Цы у чъырттым уый? Гыццыл нын мӕнӕ исты куы равдисыс экраныл, уӕд нӕ Стӕй цы кӕнӕм? О, табуафси нӕ режиссертӕ иу гыццыл ма байгом кӕнӕм, уӕдӕ чъырттым цы амоны, уый. Федтат ӕй? Цыдӕр цъиу у мӕнмӕ гӕсгӕ. Амбылдта Бертӕ. Цъиу у. Маргъ у. Маргъы мыггаг. Уырыссагау та хуыйны Зарянка кӕнӕ Малиновка. Табуафси ортӕй федтат, цавӕр маргъы мыггаг уый хӕрзгыццыл, фӕлӕ уын цас зындзинӕдтӕ бавзарын кодта, уый уӕхӕдӕг федтат. Цы рӕсугъд у. Нӕ тӕрхонгӕнӕг кӕмӕн сын уый сывӕрдтай? Сывӕрдтон. Ӕгайтдӕр ма, ӕгайтдӕр ма. Йе моды ӕртыккаг дзырдмӕ бавналӕм. Ӕртыккаг дзырд та гуырдз. Хъусӕм та уӕм. Гуырдзыстонимӕ исты баст? Ӕппындӕр ницы. Ам фарстатӕ чи дӕтты, Женя бар? Нӕ зонын, цыдӕр къӕйных у. Ницы хъуыдытӕ уӕм и? Гуырдз. Ис дзы, ис дзы, ис дзы, цӕуыл фӕхӕст уа адӕймаджы хъус, уый уыцы ныхасӕн йӕ Гуыр сконды. Адӕймаджы гуыримӕ баст. Уый дӕр уыимӕ баст у. Кӕд исты уӕлӕдарӕсимӕ баст у? Нӕ, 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 нӕ. Исты голлаг, мыййаг? Нӕ, нӕ. Хӕссинӕгтӕ кӕм Нӕ, нӕ, нӕ. Уӕззаудзинад, уӕззау исты уӕззау, уӕзимӕ, уӕз нӕу. Иу цалдӕр койдгӕнӕн исымӕ уӕззаудӕр. Уӕззау. Мӕнмӕ гӕсгӕ байгом кӕнын Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ режиссертӕм хъуамӕ бахатон, цӕмӕй йӕ иу чысыл байгом кӕной уыцы ныв. Мӕ ныхасы кӕронмӕ дӕр нал фӕлӕууыдысты. Эмбрион, зӕгъгӕ, уырыссагау загъта Бертӕ. Фӕлӕу гуыримӕ куыд баст у? Райгуырынимӕ баст у. Ода, ода, ода. Табуафси, нӕхъӕнӕй ма байгом кӕнут нӕ ныв. Чи райгуыры, мӕн гуыр дӕр вӕййы. Нырӕй зондзынӕн, рӕсӕгӕй нӕ зыдтон. Гуырдз. Нӕ иннӕ дзырд зырн. Табуафси, хъусӕм ӕм. Зырн. Кӕмдӕр ӕй фехъуыстон, Феликс. Кӕмдӕр ӕй фехъуыстаис? Зырн. Мӕнмӕ гӕсгӕ экраны ххуыс нӕ хъӕуы. Байгом кӕнӕм. Байгом та кӕнӕм. Табуафси нӕ режиссертӕ, байгом ма дзы кӕнут иу гыццыл. Печатная машина? Мыхуыргӕнӕн, ома? Мыхуыргӕнӕн. Аппарат. Нӕ. Фӕлӕ хабар фӕтӕвддӕр и. Мӕнӕ хъӕдырмӕгӕй-иу цыдӕртӕ куы арӕзтой, мӕнӕ отверткӕйы хъӕдтӕ, мӕнӕ урсагауӕй зӕгъон. Мама, цымӕ судзы? Уыдис нӕм... Уырыссагау дам ӕй зӕгъон ӕмӕ иронау дзуры. Токарно-винторезный станок. Акъахтай йӕ, акъахтай йӕ. Герой скӕсӕй хъуамӕ зыдтаин. Вау! Фарны дӕ, нӕй дзы. Фӕллоймӕ фыдӕбоны уроктӕ нӕм уыди скъолайы ӕмӕ дзы ома уым ӕз дӕр Фыдӕбон, зӕгъгӕ, загътай ӕмӕ зон. Фыдӕбон дӕр кодта. Цыма зӕгъ, ацы лӕппу мӕллӕг цӕмӕй хӕссы. Фӕллой ме фыдӕбоны уроктӕ уыди скъолайы. Хорз уӕдӕ, хъазын дӕр хорз у. Нӕ ныв байгом ис, ме федтам, цы у уый. Хорз, фӕндзӕм дзырд. Сыхырна. Цыдӕр нахуыр. Берт афтӕ загъта, ӕрдӕбон зырнӕй ӕрдӕм ӕз хъуамӕ кӕм федтаин, фӕлӕ сыхырна ма фенай, уый мӕ нӕ бауырндзӕн. Уый дӕр фӕллой уроктимӕ баст у, куыдӕй логикон ӕгъдауӕй афтӕ куы ахъуыды кӕнон. Мӕ йӕ нӕлгоймӕгтӕ сылгоймагӕн ӕнцондӕр у базонын, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ та цыма зоны. Ӕви нӕма? Иу хатт ма йӕ зӕгъ. Сыхырна. Сыхырна. Экраны хуыз. Фӕлӕуу, мӕнӕ Бертӕмӕ цыдӕр хъуыдытӕ и мӕнмӕ гӕсгӕ. Бакӕсӕм экранмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Табуафси нӕ режиссертӕ, экраныл ма йын йӕ иу хай байгом кӕнут. Ссадыл уарын. Цы кӕнӕн? Ссадыл уарын сасир у. Ссаддӕр дзы гӕнӕн ис ӕмӕ ис балуарын, фӕлӕ... Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ бӕгӕны куы фыхтой, бӕгӕны фыцӕнмӕ-иу фӕрсыгътой, уӕд-иу йӕ уым сывӕрдтой фарны Цы дзы-иу сывӕрдтой? Мӕнӕ голлагӕй, голлагӕй цыдӕр ахӕм хъуымац арӕзтгонд. Ну, ай фӕрцы мӕнӕ ацы дзаумайы нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ Синоним ма йын зӕгъ, ӕмӕ иууылдӕр бамбардзысты. Фӕрсудзӕн? Синоним Хыз? Бӕгӕны куы кодтой, хыз. Бӕгӕны кодтой, марах кодтой, ӕвӕццӕгӕн ай руаджы кодтой. Ссадыл уарын, сасир. Шо? Табуафсины тӕрхонгӕнӕг. Ныхӕстӕ сын сӕ размӕ рахастам, чи сӕ куыд цы базыдта, уымӕн ма нын аргъ скӕн. Раст куы зӕгъон, Юро, сын зын дзырдтӕ радтай, зын хӕслӕвӕрд уыдис. Ай, ӕмӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтон. Сын къафеттӕ уарзынӕн ам. А, нӕ уыди къафетты хабар сын нӕ уыдис. Уомӕ сӕ уӕдӕ бынтон удхарӕй дӕр цӕмӕн марӕм, фӕлӕ ӕцӕгӕй дӕр заманай дзӕбӕх дзырдтӕ сты, тынг хорз дзырдтӕ сты. Раст загътай, кӕд ӕцӕг нырма архаизмтӕ нӕма сты, уӕддӕр сӕ арӕх нӕ пайда кӕнӕм, арӕх сӕ нӕ хъусӕм, ӕмӕ уый хорз нӕу. Дзырд згӕ кӕны, пайда дзы куы нӕ кӕнӕм, уӕд. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд тыхстысты, ӕз дӕр ӕвӕццӕгӕн афтӕ тыхстӕн. Иу рӕстӕджы мӕм афтӕ фӕкастис, ӕмӕ Феликс размӕ ахӕцыди мӕ Бертӕ йӕ фӕстӕ фӕуагъта, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ уый чъырттымы тыххӕй тагъд дзуринаг куы дзырдта, уӕд загътон ныртӕккӕ йӕ уайтагъддӕр рацахсдзӕни мӕ зӕгъдзӕнис, маргъ кӕй у, уый. Фӕлӕ тыхсгӕ кӕй кӕны, уый йыл фӕтых ис ӕмӕ йӕ ферох и фыццаг хъуыдыйады мидисмӕ йӕ ӕргом аздахын. Уый йӕ хыгъды Бертӕ разындис хиндӕр ӕмӕ загъта, байгом ма нын кӕнут экраныл, ӕмӕ ма йыл цы базонын куыд ис, уый. Тынг арф пайда кодта уыцы. Уый цъиу кӕй у, уый. Афтӕмӕй мачи мӕм фӕхӕрам уӕд, ма никӕй зӕрдӕхудты бацӕуын мӕ фӕнды. Фӕлӕ объективон ӕгъдауӕй рауадис афтӕ. Феликс базыдта дыууӕ дзырды нысаниуӕджы. Бертӕ кӕй нӕ базыдта, ахӕмтӕ, афтӕмӕй Феликс бакуыста цыппар баллы, Бертӕ та ӕхсӕз баллы. Бертӕ та дзы базыдта ӕртӕ уыцы дзырдтӕй сӕ нысаниуджытӕ. Нӕ иумӕйаг Уӕ иумӕйаг ныртӕккӕ банымайдзынӕн дыгӕйттӕ. Бертӕйӕн аст баллы, Феликсӕн та ӕхсӕз баллы. Нырма уал афтӕ. Гыццыл, гыццыл дӕ, гыццыл дӕ фӕрӕвдздӕр кӕнын хъӕуы. Кӕддӕр амбулын фӕнды, сӕрӕн чызджытӕй иуы уӕд. Тырндзынӕн уымӕ расыгӕн хъӕуттӕн мӕ уавӕр ӕвзӕрдӕр уыдзӕни. Кӕд дӕ фӕндурты нӕ февзӕрдӕр кӕндзыстӕм, ис ма нӕм хӕслӕвӕрдтӕ. Табуафси. Йӕхи дзыхӕй йӕ бацагуырдта. Гъемӕ уӕдӕ нӕ цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ рахызтыстӕм. Цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ ӕрбахӕццӕ стӕм ӕмӕ та дзурӕг дӕн нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Анжела, дӕ хорзӕхӕй, сӕ хӕслӕвӕрдтӕ сын ӕрдӕбон афтӕ загътай, ӕмӕ гыццыл зынгомау сты, фӕлӕ ма ноджыдӕр куы фӕзындӕр кӕнӕм, уӕд та цы кӕны? Юра, раст зӕгъгӕйӕ, мӕнӕ ацы ерыс куы райдыдта, уӕд хӕслӕвӕрдтӕ мӕм зын кастысты. Уӕлдайдӕр мӕнӕ фӕстаг хӕслӕвӕрд чи уыдис, уый, фӕлӕ сӕм ныр кӕсын, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ адон зындзинӕдтӕй чи фӕтӕрсы, ахӕмтӕ не сты. Цыма сын иунӕг хӕслӕвӕрд дӕр зын сӕм нал фӕкӕсдзӕни, афтӕ мӕм кӕсы. Уӕдӕ нӕ цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд. Бертӕ, Феликс, цӕттӕ стут? Кӕддӕриддӕр. Ӕгайтдӕр ма. Ныртӕккӕ фысдзыстӕм чысыл диктант. Ӕз уын бакӕсдзынӕн иу чысыл текст, сымах та йӕ хъуамӕ уӕхимӕ ныффыссат. Текст, ӕвӕццӕгӕн, уын зындгонд уыдзӕни, уымӕн мӕ уын хъуамӕ тынг зын ма уа. Цӕттӕ стут, загътат, нӕ? Нӕ тӕрхонгӕнӕг? Цӕттӕ дӕн. Ӕмӕ гайтма уӕдӕ. Текст кӕсын райдыдтон. У Гӕдиаты Секъайы радзырд Азаумӕ Таймуразӕй скъуыддзаг. Азаумӕ Таймуразыл ӕз бирӕ фӕкуыдтон скъолайы рӕстӕг. Абон сыл нӕ кӕудзыстӕм, абон дзы фысгӕ кӕндзыстӕм. Иу скъуыддзаг. Феликс, ды та куыдтай ды дӕр? На, нӕ куыдтон ӕз. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ уал уын ӕй бакӕсдзынӕн ӕнӕхъӕнӕй. Байхъусдзыстут ӕм, уый фӕстӕ ныффысдзыстут. Азау ницуал сдзырдта. Йӕ хъуыдытӕ дардыл ахаттысты. Дӕу нӕ дӕн загътаид, ӕмӕ Таймуразы уарзондзинады рӕхыстӕ аскъуынын, атонын йӕ бон нӕ уыд. Дӕу дӕн загътаид, ӕмӕ ӕргомӕй зыдта, стыр бӕллӕхтӕ сӕм кӕй ӕрцыдаид, уый, ӕмӕ йӕ кӕлмӕрзӕны хаутӕ схъаугӕ ӕнцад лӕууыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Азауыл уарзондзинад тых кӕнын райдыдта. Зӕрдӕйы уадындзтӕ сӕрымагъзыл сӕхи цавтой ӕмӕ уарзондзинады цӕхӕртӕй зонды фӕндагыл арт ӕфтыдтой. Байхъуыстат ӕм? Байхъуыстам. Райдыдтам фыссын. Ахицӕн ныффыстам, ныффыстам. Ӕриут ма уӕдӕ уӕ куыстытӕ. Уый дын иу, та дын иннӕ. Ӕмӕ уӕдӕ. Дӕхӕдӕг сын аргъ кодтай? Афтӕ иу цӕстӕй кӕсгӕйӕ. Мӕхӕдӕг фӕстӕмӕ уе хсӕнмӕ здӕхын ӕмӕ ӕртӕккӕ нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Баззадис ма нӕм кӕронбӕттӕн ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ӕппӕты зындӕр хӕслӕвӕрд. Ӕртӕккӕ фембӕлдзыстӕм. Ӕмӕ нӕ хъазты кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд ӕртӕккӕйӕ радзурдзынӕн цы у, уый. Разӕй ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ у ӕппӕты зындӕр. Бахъӕудзӕн уӕ актерон дӕсныйадӕй спайда кӕнын. Феликс, дӕуӕн ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр уыдзӕн. Бертӕй нӕ зонын, куыд сарӕхсдзӕн уый, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ды дӕр истытӕ равдисай Бертӕм. Афтӕ ма зӕгъ, фыдӕлты хъазыдтӕн сценӕмӕ. На-а, Цы у, уый уын бамбарын кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ мах видеоэкраныл равдисдзыстӕм, алчидӕр кӕй зоны, ахӕм кинонывтӕй скъуыддзӕгтӕ. Сты уырыссаг ӕвзагыл, сты уӕрӕсейаг кинотӕ, кинонывтӕ, Советон Цӕдисы ист кинонывтӕ. Сымах сӕ хъуамӕ кинонывы кадртӕ куыд цӕуынц ӕмӕ хъайтарты репликӕтӕ куыд хъуысынц, афтӕ сӕ хъуамӕ иронау дзурат. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хӕслӕвӕрд ӕз амбулдзынӕн, уымӕн гӕсгӕ. Фӕллау, фӕллау, Уымӕн ӕмӕ цалынмӕ фӕллау, фӕллау, фӕллау. Бертӕ чингуытӕ касти, уӕдмӕ ӕз та кинотӕм кастӕн. Фендзыстӕм. Ныртӕккӕ рабӕрӕг кӕндзыстӕм, чи у фӕразӕй уыдзӕни, уый. Афтӕмӕй нӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрд табуафси. Берта, ӕвӕццӕгӕн дын ныртӕккӕ цы киноныв равдисдзыстӕм, уый алчидӕр зоны, дӕуӕн дӕр, чи зоны, дӕ уарзондӕртӕй иу у, стӕй дзы цы скъуыддзаг фенай, уый дӕр, куыд фӕзӕгъынц, йӕ репликӕтӕ йын адӕм дзыхӕй-дзыхмӕ дзурынц. Табуафси уӕдӕ нӕ режиссертӕ курӕм уа? Ой, что делать-то? Аллах, дӕлӕ цытӕ цӕуы. Люд! Людӕ! Глянь. Бакӕсай. Что делать? Цытӕ цӕуы, уымӕ ма бакӕс. Ай нӕу. Дӕ бон хорз, Люда. Хыл кӕнын уӕ фӕнды? Ӕз дӕм хистӕр сылгоймагау куы рбацыдтӕн. Нӕ. ты крашена. Ӕххуырст къахбай чи дӕ, уый. Чи у ахуырст? Ай мӕ ӕрдзон хуыз у. Ну, я так понимаю, что наша встреча подошла к концу. Спасибо за внимание. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг уын. И результат мы сообщим вам в письменном виде. Ӕрдзурдзыстӕм мах ацы хъуыддагыл ӕмӕ уын писмо ныффысдзыстӕм. Дзӕбӕх ут. Ау, тӕккӕ ма дӕхимӕ кӕс. Бузныг. Тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз. Уӕллӕй, Бертӕ, уыцы кинойы, уыцы киноныв куы хъаздаис, уӕд ӕвӕццӕгӕн стыр ӕнтыстытӕ бафтыдаид дӕ къухы. Фӕлӕ дӕ дзы кӕцы фӕндыд, кӕцы ролы дӕ фӕндыди хъазын? Дӕхицӕн дзы цавӕр роль фӕнысан кодтай фылдӕр? Ӕвӕццӕгӕн мӕ дыууӕ ролы дӕр ахъазыдаин. Феликс, Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕтӕригъӕд кодтат, мӕнӕн ӕй уыцы хӕслӕвӕрд мӕнӕн кӕй нӕ радтат, уый тыххӕй. Зыдтам ӕй, зыдтам ӕй, дӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцӕудзӕн уый. Аргъ ын скодтон. О, о, о. Табуафси нӕ режиссертӕ дыккаг скъуыддзаг. Районы рынчындон. Ӕрбацӕут ма тагъддӕр Гоголы уынгмӕ. 40 авдмӕ. Да-да-да, где именин? О, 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 мӕнӕ чындзӕхсӕвтӕ уырдӕм. Ӕнӕмӕнг тагъддӕр, тагъддӕр. Уадзут ма адӕймаг заргӕ кӕны йӕ уды дзӕбӕхӕн. Кӕдӕм цы рцыди, цы рцыди? Трубка руаз. Ӕмбарут, уӕззау уавӕр бахауди нӕлгоймаг. Надо спасать человека, так стоит вопрос. Мӕ мард фен. Ахӕм цыдӕр ӕнахуыр хъуыдытӕ йӕм фӕзыны. Кӕйдӕр ирвӕзын кӕны ӕппынӕдзух ӕм цыдӕр хъуыдытӕ. Йӕ сӕрызонд фӕкуыддӕр и. Бамбӕрста мӕ урс урс тӕвд тӕвдгомау о тӕвдӕми. Ӕртӕ бон нын раттут, бакусдзыстӕм ыл. Нӕ, тагъд кӕнын нӕ хъӕуы. Тагъд нӕ хъӕуы. Ахсджиаг у, цӕмӕй, цӕмӕй адзӕбӕхӕй кӕнӕм, цӕмӕй у. Постараемся. До свидания. Бацархайдзыстӕм. Бузныг, бузныг, о, бацархайдзыстӕм. Кӕрдтон галбастыхтӕ, мадам, цы? Этуш ма амбылдта. Амбылдта адӕм. Табуафси нӕ тӕрхонгӕнӕг, цы зӕгъдзынӕ, сӕхи куыд равдыстой нӕ архайджытӕ? Стыр бузныг уал сын зӕгъдзынӕн фыццаджыдӕр. Тынг диссаджы архайджытӕ нын сты, тынг дӕсны сты, фӕлӕ рахизӕм уал фыццаг мӕнӕ диктант, мӕ раст ын куы зӕгъон, уӕд мӕхи дыууӕ цӕсты раз куы нӕ фыстаиккой ацы чызг ӕмӕ лӕппу диктант, уӕд мӕ уырнгӕ дӕр нӕ бакодтаид, афтӕ хорз ныффысдзысты уый. Кӕй фыст сӕ кӕсы, уый дӕр базыдтон, ӕрмӕстдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ацы зӕрдӕйы нывбертӕ скодтаид, нӕ? Феликс кӕд бынтон уый афтӕ романтикон нӕу. Нӕ. Нӕ. Сӕтты йыл. Сӕтты йыл. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ чызджытӕ растфыссынадмӕ ӕмхицдӕр вӕййынц. Тынг хорз ныффыстой сӕ дыууӕ дӕр. Бертӕ дзы скодта иунӕг орфографион рӕдыд дӕр дзы нӕй. У тынг ӕхсызгон мын у. Ис дзы ӕрмӕстдӕр ӕртӕ ӕнӕгуымиры пунктуацион рӕдыды. Ӕндӕр нӕ. Уымӕ гӕсгӕ йын сӕвӕрдтон цыппар. Плюсимӕ. Ага. Фондз дӕр сывӕрдтаин, фӕлӕ мӕнӕн передачӕйы амонӕгӕй нӕ уӕндын. Тынг карз. Хауы, хауы, ӕмӕ йӕхӕдӕг тынг карз тӕрхонгӕнӕг у. Феликс уый хыгъд скодта ӕрмӕстдӕр иунӕг орфографион рӕдыд ӕмӕ ӕртӕ пунктуацион рӕдыды. Уымӕн дӕр сӕвӕрдтон цыппар, фӕлӕ минусимӕ. Афтӕмӕй ацы конкурсты фӕуӕлахиз. Афтӕмӕй ацы конкурсы, диктанты конкурсы фӕуӕлахиз ис Берта сӕвӕрдтон дыууӕ баллы, иу балл сӕвӕрдтон Феликсӕн. Фӕлӕ кӕд мӕнӕ фӕстаг конкурсы кой дӕр ракӕнон, нӕ ацы ерысы кой дӕр ракӕнут, ам та фыццаг дыууӕйӕн дӕр сӕвӕрдтон фӕйнӕ дыууӕ баллы, уымӕн ма мӕм тынг цымыдисаг фӕкасти, тынг хорз сарӕхстысты сӕ дыууӕ дӕр. Ӕппындӕр иунӕг ран дӕр нӕ фӕкъуыхцы сты, не рлӕууыдысты, фӕлӕ уый фӕстӕ Бертӕ ма мӕм фӕ дӕ зӕрдӕ фӕхъӕбӕр уӕд, фӕлӕ дӕуӕн дӕ дыууӕйы фӕстӕмӕ сарӕзтон. Иу цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ Феликсмӕ куы байхъуыстон, уӕд ма терминтӕ дӕр ӕвиппайды рхъуыды кодта. Мӕ уый фӕуӕлахиз ис. Афтӕмӕй фӕстаг конкурсы иу балл сӕвӕрдтон Бертӕйӕн, дыууӕ баллы сӕвӕрдтон Феликсӕн, иумӕйаг хӕхтауы афтӕ Бертӕйӕн 11 баллы ӕмӕ Феликсӕн фараст баллы. Сбӕрӕг и нӕ уӕлахиздзау Феликс, цы дын бакӕнӕм, чызг дӕ амбылдта, чызг дӕ амбылдта ӕмӕ йын дӕхӕдӕг ӕмдзӕгъд кӕн, дӕхӕдӕг ын ӕмдзӕгъд кӕн. Берта, дӕуӕн та ӕгайтдӕр ма фӕразӕй дӕ нӕ абоны фыццаг программӕйы. Сты нӕ программӕйы уӕлахиздзау, уый та мӕ ууыл ӕууӕндын кӕны ӕмӕ ма фембӕлдзыстӕм, цы хуызы, уый нӕма хъӕр кӕнын. Бузныг. Афтӕмӕй уал нӕ фыццаг равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Стыр бузныг мӕ зӕгъын фӕнды ацы программӕ кӕй руаджы райгуырд ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын цӕрдзӕн уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Стӕй сымахӕн дӕр, телевизормӕ нӕм чи каст, уыдонӕн. Амондджын ут ӕмӕ уӕ зӕрдыл дарут, раст ӕмӕ пайдайаг хъуыдытӕ адӕймаджы сӕры куы равзӕра, уӕд йӕ дзыхыл хъуамӕ ма хӕца. Фембӕлдзыстӕм та телеканал Ирыстоны эфиры. Зӕрдӕрайгӕ бонтӕ уыл кӕнӕд нӕ ног фембӕлдмӕ.